Ahellil wis 46. Imeqqranen n icennayen, ahellil n wat Quraḥ, s lḥenn n tuɣac n telmeẓyin, yeqqar: D Illu i d taseddarit-nneɣ, d lǧehd-nneɣ, d amɛiwen yettilin dayem yid-neɣ di lweqt n ccedda. Ur nettagad ara ma tenhewwal ddunit, ma ɣlin idurar yečča-ten lebḥer, neɣ kkrent-d lemwaji ttkuffutent, ɛellant armi i senhezzent idurar. Illa yiwen n wasif, tisaffin-is ssefraḥent tamdint n Yillu. D nettat i d timqeddest gar tnezduɣin n Win Ɛlayen. Di tlemmast-is i yettili Yillu. D lmuḥal ad tenhez. Illu yettɛawan-itt si lefjer. Leǧnas nhewwalen, tigeldiwin nhezzent. Akken ara d-inṭeq, lqaɛa tettdubu. Ameɣlal, bab n tzemmar, illa yid-neɣ. Illu n Yeɛqub, d netta i d leḥṣin-nneɣ. Iyyaw ad twalim lecɣal n Umeɣlal, i d-isseɣlin nnger ɣef ddunit. Si tqernit n ddunit ɣer tayeḍ, d netta i iḥebsen imenɣiyen, i yesseɣrasen leqwas, i yettruẓun imezragen, i yesserɣayen ikerrusen n ṭṭrad. Barkaw tura, steɛṛfet belli d nekk i d Illu. Ḥekmeɣ leǧnas merra, ḥekmeɣ akk ddunit. Ameɣlal, bab n tzemmar, illa yid-neɣ. Illu n Yeɛqub, d netta i d leḥṣin-nneɣ. Amin.